Good afternoon. Good afternoon. You know, I'm kinda new in this place and I was wondering if I can get a job somewhere around here, you know. What kind of job are you looking for? Well, this is a hairdressing shop, so I wouldn't mind get a hairdressing work to do. So what's your name? My name is Shayna. Shayna. Yes, mi can even finish this hair right now. All right, come see what I can do now. That's all, mi need the job right away. All right. Thanks, yeah. You're welcome. You're nice though. What's the job? All right, mama, mi swear you can do. Hi, customer. Good day. Mi swear you can do. Your hair tall though, but it thin, man. Yeah. Don't worry yourself, mi will fix up your hair fi yuh. Yeah, girl. She nah no crazy glue in here. Crazy glue fi do what? A weh crazy glue a go, miss? Then miss, yuh expect mi fi plait out this a tall something? What yuh mean? Plait it to your hair, yuh know. A plait yuh fi plait out mi hair. A kinda my hair. 'Cause plait mi seh mi want. And mi nuh see mi have nothing fi pitch patch up, so crazy glue fi patch up. Mi hairline just gone and mama a go fix mi up when she done. So make sure yuh can fix mi 'cause yuh come a look job. Yuh done talk. Yeah. Look pon the length of this, yuh see it tall? I gwine plait this to the length of your hair and crazy glue the rest go down. It won't loose out. Well, and mi a do this thing and mi tell yuh, yuh know, mi did tell yuh, yuh know, mi nuh know weh unu get dem a people here from. Yuh just pick up people and put inna yuh customer dem hair like that. Make people nuh get job, yuh know. And what coulda cost this? Ruin the day fi mi, yuh know. No, man, and what coulda cost? But if yuh a go tell mi bout crazy glue inna my good hair. Yuh ready or yuh not? Yuh want mi do this thing or yuh don't want mi do it? Let mi see what yuh a do. Lady, mi just come. Let mi see what yuh a do. Just ease yourself off of mi, mi just come. Let mi see what yuh a do. Mi know right now that the lady My girl, take time, draw mi hair. Look at you. Take time, draw mi hair. Customer face, yuh make sure yuh have your money. Mi always have my money. Mi always have my money. Mi always have my dirty money. Mi always have my dirty money. Yuh outsider. Mi ever have my money. If mi nuh have my money, mi have my car. Don't do that. See how yuh this deh rock your hair, so mi can't even get fi platini something. Miss, mi seh stop shake mi hair. A yuh mi want shake. Yuh can't shake mi, mi nah ask yuh. Yuh see if yuh ever make mi dip inna mi bag. Yuh see if yuh ever make mi dip inna mi bag. Mi seh yuh can't shake mi. Mi seh can't. Mi seh can't. Mi seh dip inna mi bag inna here. Mi seh can't. Miss, yuh can't. What yuh seh? Yuh can't. Mi nah ask yuh. Mi nah ask yuh. Deal with the people dem. Talk to your customer, miss. Mi just get the work and mi a do mi very best. A pure attitude she a give mi. Pure attitude she a give mi. Mi nuh like that. Mi seh, yuh never tell mi nothing bout crazy glue. Mama seh him a go plait it to the length of mi hair and crazy glue the rest. Mi never hear this yet inna history. Yuh lucky mi a bad hairstylist. A problem mi a create inna. Problem mi a create inna today. So yuh have to know what yuh want take on. Unu have to know unu a hire. Unu have to know unu a hire put inna no customer hair, 'cause yuh will lose the customer dem. Yeah, customer like yuh fi get fire. You don't argue with the customer, please. Workers have right to. Yeah, but customers have right to. Some of my customer dem very feisty and dem pick pick. But you're not supposed to argue with the customer. Job and yuh deh come tell mi that. Look for my good hair. All right, here what happen. You not get the work yet and you say, yeah, behave. Can't go bother give the work. Yuh can't go bother give mi? No. Because of she. Yeah. Yuh know mi feel seh yuh never want give mi it from morning still. No, yuh never want it. I saw no fight down get a girl, but everything good still. But if she never want it, she never want it. No man, I left on the place. I left on the place. No. Yuh see from mi reach her door and mi see your face, mi spirit never went take yuh. Remember mi tell yuh, mi spirit didn't take yuh. God go with you. God go with you. Yuh want wash off on mi hand. God go with you. God go with you. You want come from where you come from, where you come from. Boy, your head big like. Mi seh this a big head, man head, big head, girl. I want to. All right, mama. Sit down, let me finish here. Mi apologize for all what just happened here. So, sometimes you need a little help, you know. I show you. And a little help mi did want, so. All right, so. I show you, man. Who that girl a seh a country mi come from, I'm not afraid. Hey! Come let that girl know seh mi a. Hey, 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 come out of shop. Come out of shop, girl. A shop this, a shop this. Girl, come out of this. Come out of this, girl. You think it done yet? Mi a old town bad girl. 9 Bread Lane mi come from. What? One big 30. Nuh ramp with mi. Nuh ramp with mi. You come inna mi hairdresser place and look work and you can't do hair. You want glue up mi hair. You want, mi seh I show you, you know. Mi seh any one of you, you know, mi just go on and mi go on about mi business, you know. Mi just go on about mi business, man. Mi seh I show you, mama. I show you. I show you, mama. God know. Any one of you, mi gone somewhere else and do mi hair. I'm gonna take certain things and nobody. Anyone ever you, mama. Anyone ever you. Yeah, with a piece of place and who I want work here so. Wait till mi buck unu later. Good luck. Look at dem girl a do. One girl a come, yuh know. Mi a come? Yeah, one girl a come. Yes, sir. Yo, gimme Molly, gimme. No, kinda Molly. Tek weh, go tek weh yuh phone. See him wid one phone. Phone? Hey, yuh mean? What kind? Big phone? Tek out this. No, yes, sir, man. Reach up, man, dry. Yeah, I know. Deal with the thing right quick. Yo, gimme this. No! Hey, wah yuh a do? Hey, yo! Choppy! Yo, Choppy! Yo, Choppy! Choppy, yuh deh pon corner a try fi a mi woman, a mi virgin, a mi virgin woman, brother. Yo, yuh nuh easy. No, mi go mek Nick happy about this, Choppy. Choppy, wah yuh do down yah? Hey. Mi never know seh a yuh. Yo, mind him call police. God, no, mi never know seh a yuh. Yuh likkle thief himself, yuh likkle thief. I might bust up yuh head. God, no, mi never know seh a yuh. Hey, try this again next time, yuh hear? Come on. Don't call mi dem. Come on. Yeah, yuh thief himself. Come on. Choppy, yuh come on. Move and go too, move and go too. Yuh come on, Jesus Christ. Choppy come a Negril come turn thief and waan rob mi. No, sir. Babes haffi hear bout this. No, no. And Choppy shouldn't try that wid mi, no, 'cause I know seh mi head nuh good a one part, yuh know. No, no, no. Mi cyaan believe this. Jesus Christ. Feel like mi heart come a mi mouth. Mi frighten so till. No, no, no. No, Choppy haffi gi mi answer to this. Choppy turn thief. Jesus Christ. Brother, yes or no? My bwoy woman dat, yuh know, brother. Mi nuh want him tell him seh mi, a dem a see mi a gwaan wid him. Mi best bredrin woman dat, yuh know. So how good? Mi a lef di road, brother. Come on. Nuh worry yuhself, man. Mi a lef di road. Go pray, okay?